Pa loke ta trata kleuterschool, mi no ta kòrda e maestronan, pero ora eerste, eerste, eerste klas, òf laat mi pone esaki nan, na basisschool, un di e personanan ku mas a motivá mi ta na e skol akinan, na Magrietschool antes, ta meneer Mario van der Biezen, Mario van der Biezen nos ta yam'el. E ta un meneer ku mi ta kòrda hopi bon ainda na momento ku el a bin skol, el a bin for otro skol den vierde klas, na e tempu ku amo bai vierde klas, anto un di e konan ku el a bisa nos tur den promé dia di skol ta ku niun di e muchanan den e klas akinan ta bai keda sinta. Ami ta bai yuda boso i perkurá pa niun di boso keda sinta. I esei a sierto momento touch tòg ami, mi no sa kiko influensia tin riba e otro muchanan, pero ta tin un influensia riba mi ku un persona ta ta kere den nos, un persona ku ta ta mustra nos ku no solamente nos tin ku hasi un parti di nos banda komo mucha, pero ku e tambe ta bai hasi un parti di su banda pa perkurá pa nos yega over di e streep na final di aña eskolar. I berdaderamente esei a impreshoná mi di tal forma ku mi a sinti, hey, bo sa, bo no ta pará dilanti e reto difísil akinan bo so. E tempu mi no ta pensa asina naturalmente, pero e e e kos mas ku ku bisa inspirá mi tambe ta ku e manera akinan no solamente el a bisa ku e ta bai yuda nos pa nos tur pasa e streep eksitoso, pero el a demostr'é tambe. E tabata un manera ku no solamente ta duna lès ora bo ta tin e oranan di lès, pero atardi tambe e ta duna e muchanan ku por ta ta tin pregunta, ku no ta ta durf hasi den klas òf ku no ta tin no a kaba nan lès, e ta tin un sorto di bijles despues di skol ku nos por a keda hasi. E ta un meneer tambe hopi dediká na deporte etcetera, pero su dedikashon tabata i su pashon pa ku e skol i e muchanan di su klas ta hopi hopi grandi. I bou di e tempu ei tambe bou di su guia nos a planta e matanan ku dilanti di awor di kinan Arcoiris Magrietschool e tempu aya nos a hasi el limpi anto nos a planta e matanan dilanti. E tempu aya kaba basta hopi así tin varios aña ainda i mi ta kòrda e tempu ya ta tin hopi kos na skol ku no ta bon pero un kos nan ta bisa semper ta ku bo mes no mag di hasi nada ku bo no mag di planta na skol bo no mag di verf bo klas etcetera etcetera loke nos a haña komprendé semper ku ta DOW ta disidí. Pero tòg e manera aki ta un manera ku ya mi ta kere pa e tempu aya hopi inovativo, anto a hasi su esfuerso pa no solamente nos ta sinti bon na skol, pero e klas, e ambiente tambe ta tremendo. I esei ta un un manera ku a laga un lasting impression, un impreshon ku pa semper ariba riba ami komo komo studiante. I semper a bisa e e maneranan ku ta laga un impreshon ta esnan bon i esnan malu. I ku bo haña i ami ta kontento di a topa ku tòg hopi maestronan hopi bon pa loke ta parti di basisschool i un di nan ku a hasi un impreshon ku semper duradero riba mi ku ta Meneer Mario van der Biesen. Nos a tin varios jefrouw i meneer na na school ku a hasi un impreshon grandi riba mi persona. Mi ta kere pa menshoná algun di nan tabata jefrouw Tromp ku ta un jefrouw ku semper a motivá tur hende pa hasi nan bèst. Meneer Kok e tempu aya tambe ku tabata motivá e studiantenan. Bo ta tin meneer Besseling, meneer di geschiedenis. Mi ta tin keda jefrouw Sharp tambe ku ta un jefrouw ku ta duna lès sumamente bon, handelskennis. I bo ta tin un jefrouw ku a determiná un poko mi karièr akinan dor di duna mi sierto konsehonan ki pa kon pa mi sigui mi karièr. Esei tabata jefrouw Lulu Hertz. Jefrouw Lulu Hertz ta un un jefrouw ku semper a motivá mi pa studia. Mi ta hopi malu den Spans i e ta nos jefrouw di Spans, anto e ta bisa nos perkurá pa boso hasi boso bèst i e e semper ta papia ku bo si tin momentonan difísil i motivá bo pa aunke bo no ta gusta e vak pa bo no give up pasobra e vak einan ta un vak ku bo no gusta. I mi ta kòrda dia ku nos a dia di ku nos mester a haña nos sifranan, resultado di eksamen, mi ta sinta na e banki ei, anto el a sali, nan a kaba di hasi rapportbespreking, el a hasi asina kinan ku mi. Mi a komprendé ku esei no mag, pero e tòg el a duna mi un gevoel hopi bon e momento i mi ta sa dje momento ei kaba ku mi a slag komo e mihó di yuda na skol e tempu aya. Un otro jefrou tambe ku ta ta hopi importante pa mi ta jefrou Mauricio. E ta un jefrou ku tempu mi kere bira polis, anto jefrou Mauricio bisa mi, Bo sa kiko? No, ami ta haña bo ta un persona hopi zacht. Mihó bo bai den direkshon mas sosial. Anto el a tambe guia mi den e kariera ku mi a eskohé un dado momento. Dus Juliana School ta un skol kaminda ku mi a siña hopi i ta tin un impreshon hopi hopi importante i grandi den mi bida. Hopi bon.